Kay dayo man lagi ta diri karon. Mo na atong tirada na ay karon. So yung adlaw sa inyo tanan. Palayag sad bisag dili mo ganahan. So mao ni atong kaganapan sa ato na ining kaunan kay parang kay kita gigutuman sa atong pagkaon na hastang lamia kay ang atong sudan tambuka man mao nang atong tiradahan lamia man sa tiil na libre man syempre ato ning paspasan og kaunan kay kaning atong gikaon na sudan libre man walay bayad man mao ganing libre man kay walay bayad man mao ganing ako na libre kay walay bayad ato libre kay bayad na mao nang atong paspasan og kaunan kaya atong gikinahanglan ang kusugman mao nang atong daghan ang atong kaunan mao nang kapila nato hukadan kay sa panahon sa kita mo trabaho man ato nang tulugan kay unsa pa may dugayan kita may tapulan matik man so mao nang dili na ta magdugay o dili na ta maglangay o maor ni ang tanan kay daghan pa ni atong kaunan kabalumang ko na dili na mo magdugay o dili na mo maglangay kay hastang taasa paning sa kaunan mao nang let's go saka ano na kaon